Ia budget session-ni somoio Governor's Address donga. Ia Governor's Address-o dingtang dingtang area-ni problem-rang mai mai problem donga. MLA-rang an·tangtangni area-ko, area-ni problem-rangko ua debate-o ba Governor's Address-o bisong discuss ka·enga. Da mijao re·anggipa antio Bajengdomani MLA, Kharkutchani MLA, Resuni MLA, ia an·chingni Damra Resu Bajengdoma ramako bisong complain ka·a. Sir, na·a scheme-ko on·ataha, indiba kamrang ta·rakjaenga. Uni gimin bisongni re·anggipa antio complain ka·ani gimin, da·alo ia contractor-rangko anga rimbaha. Jerangan da·alo ia kamko ka·na, jerangan kamrangko man·achim, iarangko da·alo rimbaeming. Maini gimin, maini a·sel ia kamrang ka·sinenga? Government-oni chinga je help-ko nangachim chinga on·enga. Da·soni problem-ara mai? Maina ta·rake kam ka·jaenga bisongko sing·na iarangko rimbajok. Road ba ia rama namen important ong·a. An·ching sakantian uia. Aro ia ramani importance-ko uien ia NPP government chinga 2019 bilsion ia ramako sanction ka·achim. Indiba dingtang dingtang obostarangni a·sel, problem-ni a·sel, da·alo ia ramako chinga iarang contractor-rang name ka·na man·jaha, indiba da·alo bisongni problem gimikko chinga meeting ka·eming, detail discuss ka·eming, je je bisongni chonchongipa problem dongachim, iarangko chinga da·alo solve ka·eming, kamko chinga ta·raken matchotgen. Aro da·sio agana gita ia Damra to Menji earthwork-ko May jani gisepon, aro na·songni ia Menji Resu to Bajengdoba black topping, right? WMM, ia May jani gisepo. Indiba rama gimikko, it means whole road how long? October. Uni gimin ia rama gimikko bisong aganenga November jani gisepo, ia bilsi November jani gisepo bisong ia ramako matchotjok. Area-ni manderangara maidakgipa neng·nikanirangko chagrongenga? Da·alo Chief Minister Shillong-o asonge ba Tura mangmangchi ang·eming North Garo Hills-ni area-rangna dingtang dingtang songrangna maidakgipa kamrangko nangachim decision-ko ra·ode, grassroot level-o songo donggipa an·chingni manderang maiko nangengachim ma·sina man·jawa. Uni gimin, da·alo na·simangni songsan ong·ja. Indiba ia re·anggipa bilsi 3, bilsi 4-ni gisepo anga dingtang dingtang songrangchi an·tangtang re·ange, public baksa ku·monge, da·alo na·simangni ka·sachi chinga ia dakgipa cholko man·aha. Da·alo government-ko rikeming chinga da·alo Meghalaya state-na, public-na chinga kam ka·na man·enga. Public-ni ka·sae chingna power-ko ba bilko on·ani gimin chinga ia cholko man·enga. Uni gimin, ia da·o chingni government-ko rikani somoio chinga public-na maiko dakna man·gen, na·simangna maiko nangnikenga, iako anga an·tangan mikrontangchi nina, na·chikolchi anga knana, anga da·alo na·simangni gittimona re·baa. Una pilak kamrango uni dakani ramarango una Isolni dile dakchakani aro dilangani ong·china, uamangni nokdangkoba Isolna aro uni an·chingni Chief Minister-koba Isolna pakwate anga ia somoini bako kan·dikbe angni agananiko ianon dontongna kusi ong·bea, sakantiko. A·songna simsakanirangchi an·ching iarangko man·enga aro mikkangchina bate nambatgiparangko an·ching man·angkugen. Uandake an·ching mikkangchiba, iandake jatna ka·sagipa, a·songko nirokgipa, iandakgipa manderangko an·ching mikkangchiba name jakkalangkuna inema anga ia kan·dikgipa somoiko ra·eming, anga ia sir-ko mitelpilaniko agane, iarangko angni agananiko ino bon·ata, pilakkon mitela mo.